האלט מען דא דף מ ו עמוד א', לערן נישט מיט חברים שם ריחם בן ישראל דוד, און מען גייט צו די לונגען, די לונגען און לאמיר זעהן, איז א ראיה שנקבע, איז די ראיה וואס האט א לאך, איז געשטאנען אין די משנה, אז אויב די ראיה האט א לאך איז עס טריפה, ווי איז דער לאך? איז רב שמואל ורב אסי דאמרי, סאו רב שמואל און רב אסי זאגן כרמי עילאה, אבער ואמרי לה כרמי תתאה, סאו אין די לונגען איז דא בעצם, ס'דא צוויי layers I guess, צוויי אזעלכע קרומים, יא, צוויי membranes, איך ווייס נישט פונקטליך וואס די, וואס די, וואס די, פונקטליך וויאזוי מ'זאגט א קרום, יא אבער ס'דא צוויי הויטן, ס'דא די קרום עליון און ס'דא די קרום תחתון. meaning די קרום עליון איז העכער די לונגען, די קרום תחתון איז basically אויף די לונגען איז דא אזא protective הויט. איז אזוי, איז די שאלה ווי דער לאך וואס טארפעט עס. איז רב און שמואל און רב אסי זאגן אלע אז אפילו די קרום עליון האט א לאך איז אויכעט די בהמה טרייפה, ואמרי לה, אבער ס'דא וואס זאגן אז דווקא די קרום תחתון, כרמי תתאה. אמר רב יוסף בר מניומי אמר רב נחמן וסימנך כתונא דוורדא דמנחא בי רייא, אז די וסימנך אויף די אונטערשטע קרום אז ס'איז אזוי ווי א אז ס'איז אזוי ווי א א א א רויטע העמד, יא, כתונא דוורדא איז אזוי ווי א רויטע אדעם, א רויטע העמד, א ורד איז א איז א איז א rose, איז אזוי ווי א רויטע העמד וואס וואס כאילו אין דעם ליגט די לונגען, יא ווייל די אונטערשטע איז א איז אינגאנצן רויט, יא די אונטערשטע איז basically די הויט וואס דעקט צו די לונגען און דאס איז א רויטע, ס'איז א רויטע layer, איז וסימנך אז אויב די לאך איז אין די רויטע העמד וואס אין דעם איז די לונגען איינגעוויקלט, דארט איז עס א טרייפה, אבער די קרום עליון איז נישט קיין טרייפה. די גמרא אזוי, פשיטא, אי אינקיב עילאה ולא אינקיב תחתאה, איז תתאה מגן, כדרבה. so, די גמרא איז פשוט אז מ'נעמט נישט אן ווי די ערשטע דעה. אז כאילו וואס איז געווען די מחלוקת? די מחלוקת איז געווען אז לויט לאמיר גיין מיט די צווייטע דעה, לויט די צווייטע דעה אפילו אויב די אויבערשטע האט א לאך, ווילאנג די אונטערשטע האט נישט קיין לאך איז די בהמה כשר. די ערשטע דעה רב שמואל רב אסי האבן געהאלטן אז אפילו אויב נאר די אויבערשטע האט א לאך איז אויך די בהמה א טרייפה. so די גמרא זאגט fake news, אונז cancel ען די ערשטע דעה, פארוואס? ווייל תתאה מגן, די אונטערשטע די אונטערשטע די אונטערשטע כתונא דוורדא, יא די אונטערשטע layer protect עס, און ממילא אפילו די אויבערשטע האט א לאך, אויב די אונטערשטע איז intact איז עס כשר כדרבא דאמר רבא, האי רייא דאיגליד, א לונג וואס איז אפגע peel ט, אפגעשיילט אינגאנצן, כההינא סומקא, ס'זעט אויס ממש אזוי ווי א רויטע date, יא, ס'דא dates וואס זענען רויט, איז אז basically ס'וועט אויסזען אזוי ווייל I guess ווייל ס'איז אביסל ס'איז אביסל אזוי איינגעקוועטשט, אדער whatever ס'איז, ס'זעהט אויס אויב דו גייסט אפ peel ן די גאנצע top layer, די top layer איז לכאורה ווייס, so די top layer ווייל ס'איז דאך דא די די רויטע העמד, די רויטע העמד איז די אונטערשטע, איז די אונטערשטע skin וואס דעקט צו די די וואס איז actually אויף די לונגען, און נאכדעם העכער דעם איז דא נאך א layer, so אונז האבן דא צוויי layers, לאמיר עס רופן לצורך הענין א ווייסע layer מיט א רויטע layer, so דו האסט די ווייסע layer וואס אין דעם איז רב שמואל רב אסי זאגן אז אפילו דארט איז דא א לאך איז עס טרייף און די גמרא זאגט ס'איז נישט אמת מ'פסק'נט נישט אזוי, און א טרייף איז נאר אויב די אונטערשטע האט א לאך, און ווילאנג אויב די אונטערשטע איז intact איז די בהמה כשר, און מ'האט א מימרא פון רבא אז אויב דו האסט א לונג וואס איז אינגאנצן אפגעשיילט, ס'איז ניטאמאל דא די ווייסע layer, ס'איז אזוי ווי א אזוי ווי א רויטע טומאה, און די הלכה איז אז ס'איז כשר. okay. איצטער איז דא אזא שאלה. so אונז ווייס מיר אז כדי בהמה זאל זיין טרייפה מוז די אונטערשטע זיין געלעכערט. יעצט, דארף די אונטערשטע זיין געלעכערט און אויך די אויבערשטע? אדער אפילו נאר די אונטערשטע? וואס איז די שאלה? די שאלה איז ווייל ס'קען זיין אז אויב די אונטערשטע האט א לאך און די אויבערשטע איז קיים, איז דעמאלטס איז די אויבערשטע מאכט עס צו און ממילא גייט די בהמה נישט קיין טרייפה, די בהמה קען לעבן לחיים טובים ולשלום, אפילו איז דא א לאך אין די אונטערשטע, אבער וואס איז א נפקא מינה, למעשה די די העכערע layer protect עס, און אויב אזוי איז כאילו האט נישט קיין לאך אין די לונגען, און ממילא גייט א טרייפה נאר זיין אויב עס איז אדורכגעלעכערט ביידע, סיי די אונטערשטע און סיי די אויבערשטע, אדער או דילמא ניין, אויב די אונטערשטע האט א לאך און די אונטערשטע איז למעשה די לונג, איז אויב אזוי. ניין ווייל די ערשטע מאן דאמר האלט נאר כרמי עילאה. די ערשטע מאן דאמר האלט, די ערשטע שיטה האט געהאלטן אז אפילו נאר כרמי עילאה איז אויכעט א טרייפה. און דאס זאגט די גמרא קען נישט זיין, ווייל אויב נאר כרמא עילאה האט א לאך און די אונטערשטע נישט איז זיכער כשר, די שאלה איז וואס איז אויב נאר די אונטערשטע האט א לאך און די אויבערשטע האט נישט קיין לאך. זאגט די גמרא לאמיר זען, איז אזוי, אינקיב תתאה ולא אינקיב עילאה, מגן או לא מגן, איז די אויבערשטע וועט עס protect ן אדער נישט, די גמרא פליגי בי רב אחא ורב הונא, די כלל by the way איז אייביג. און ס'איז דא מחלוקת רב אחא רב הונא, די גמרא זאגט בדרך כלל נישט ווער ס'זאגט וואס, אבער די הלכה איז רב הונא איז אייביג די מיקל, און והלכה כמותו. איז די גמרא פליגי בי רב אחא ורב הונא, חד אמר לא מגן, וחד אמר מגן, והלכתא מגן, יא אזוי האב איך יעצט געזאגט, די הלכה איז אזוי ווי די מיקל, און ס'איז רב הונא. so די הלכה איז אזוי. so די שאלה איז again, לאמיר לאמיר מתמקד זיין אין אונזער שאלה. דא דא א לאך אין די אונטערשטע און נישט אין די אויבערשטע, זאגט די גמרא אז עס איז דא א שאלה צי די אויבערשטע איז מגן אדער נישט, און די גמרא זאגט אז די הלכה איז אז ס'איז יא מגן. כדרב יוסף דאמר רב יוסף, א ראיה דאוושא. א ראיה, וואס again, ווי אזוי test מען אויב א ראיה האט א לאך? ווי אזוי? מען בלאזט אריין. so האסט א pipe, ס'איז דאס די קנה, דו נעמסט די די wind pipe, און דו בלאזט אריין אין דעם, און ס'פילט זיך אן אזוי ווי א balloon, די רייע, און אזוי ווי א balloon. אויב דו הערסט, אזוי ווי א tire, אויב דו הערסט noise, אז בשעת מעשה איז עס, איז דא אזא, איז דא אזא noise, איז דעמאלטס ווייסטו אז ערגעץ איז דא דא א לאך. פיין. איז יעצט, די פראבלעם איז, so דו האלטסט דא דעם lung, און דו בלאזט אריין, און דו הערסט אזא, אזא noise, אז אז לופט קומט ארויס. דו ווייסט נאר נישט פון ווי די לופט, דו זוכסט, דו זעסט נישט ווי ס'איז. היי ראי דאוושא איז אזוי, אי דינא נייחא אוושא, אויב ווייסטו ווי די noise קומט ארויס פון איז מזבינן עלה גתבא, או רוקע, או גילה. so, so לאמיר זען, זאג מיר אזוי, דו בלאזט, דו הערסט noise, איז דו זעסט ווי די noise קומט, אבער דו זעסט קיין לאך. so זעסט קיין לאך, וואס טוסטו? איז לייגסט ארויף אדער אביסל שפייאכץ, אדער א פעדער, אדער א שטרוי, און נאכדעם, און נאכדעם איז אזוי, אי מבזבז, אויב די פעדער רוקט זיך, אדער די שפייעכץ bubble ט, אדער אויב די שטרוי פליט, meaning דארפסט נעמען עפעס א זייער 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 light, וואס גייט ווערן affected ביי א משהו לופט, איז דעמאלטס טרייפה, פארוואס וואלסט דא דא א לאך? ואי לא כשרה. נאכדעם אויב נישט, איז דאך נישטא דא קיין לאך. יעצט דו זעסט, דו הערסט די noise קומט פון דא. ווי אזוי noise קומט פון דא? I don't know. אבער noise קומט פון דא און obviously ס'איז נישטא קיין שום לופט וואס קומט ארויס, איז אויב אזוי איז ס'כשר. דאס איז אויב דו ווייסט ווי די noise קומט פון. אבער ואי לא ידעינן היכא אוושא, נו, דו ווייסט דאך נישט ווי די noise קומט פון. איז. ניין, פריער האב איך געוואוסט ווי ס'קומט אבער איך האב נישט געזען די לאך. איז איך דארף וויסן אויב ס'איז דא א לאך אדער נישט. וויאזוי ווייס איך אויב ס'איז דא א לאך אדער נישט? איך לייג שפייעכץ, איך בלאז אריין און איך זע צו ס'באבלט. איך לייג א פעדער דארט און איך בלאז דא אריין און איך זע צו ס'איז דא דארט עפעס חיות. איז אזוי. אבער וואס איז אויב איך ווייס נישט ווי די לופט קומט פון? איז דעמאלטס קען איך דאך נישט מאכן די טעסט. איז מסינן מכילתא דמיא פשירה, נעמסט א bucket פון ווארעמע וואסער, און מזבינן ליה בגווה, און מען לייגט אריין די lung אין דעם, איז אזוי, סתם, פארוואס פארוואס ווארעם? ווייל בחמימא לא דחווצא, בקרירא לא דמטרשא, ווייל דמטרשא, פארוואס גייט געשען? so, אין א הייסע, אין א הייסע דאס, גייט די די היץ צומאכן די די לאך, און basically עס וועט עס וועט מסתים זיין לאך, עס וועט נישט טויגן. און א קאלטע bucket פון א ice bucket challenge וועט אויך נישט זיין גוט, ווייל דארט גייט די גאנצע זאך shrink ן, עס גייט ווערן הארט און נישט דא מיט וועם צו רעדן. פון דעם דארף זיין א ווארעמע bucket, לייג אריין די lung אין א ווארעמע bucket און וואס זאלסטו טון? מזבינן בפשירא ונפחינן לה, מען בלאזט עס אויף, אי מבצבצא, אויב עס קומט ארויס bubbles אין די וואסער איז טרייפה, ואי לא, כשרה. זאגט רבי יוסף ווייטער, וואס איז אויב תתאה אינקיב און עילאה לא אינקיב? ניין, פארוואס איז עס כשר? עס מאכט דאך noise. ערגעץ איז דא דא א לאך. פארצייל איך דיך פארוואס. ווייל תתאה אינקיב און עילאה לא אינקיב, והאי דאוושא זיקא ביני דבי, והאי דאוושא זיקא דביני ביני. איז רבי יוסף דיך מסביר. וואס האב איך געטון? איך האב גענומען א lung, איך האב געבלאזן, איך הער א noise, איך זע נישט ווי די noise קומט פון. לייג אים אריין אין א bucket פון ווארעמע וואסער, בלאז אים אויף. קומט עס bubbles, האט עס א לאך איז עס טרייפה, קומט נישט bubbles איז עס כשר. פארוואס מאכט עס א noise? זאג איך דיך, ווייל די סיבה וואס עס מאכט א noise איז ווייל ס'איז דא לופט. ווי איז די לופט? ווייל ס'איז דא א לאך אין די אונטערשטע און נישט אין די אויבערשטע, און ממילא די אויבערשטע האט עס גע seal ט. און אויב די אויבערשטע האט עס גע seal ט איז, וועגן דעם איז עס כשר. זעהסטו דא אז רב יוסף האט גע'פסק'נט אז אויב די אונטערשטע האט א לאך און די אויבערשטע האט נישט קיין לאך אזוי ווי רב הונא, איז די הלכה איז אז ס'איז כשר ווייל די אויבערשטע protect עס און שוין. זאגט די הייליגע גמרא. אה, זעסט? תוס' זאגט אזוי ווי איך האב געזאגט. meaning, תוס' פרעגט פארוואס האט מען געדארפט פסק'נען אזוי? לכאורה, אויב דער כלל איז אז ר' אחא ר' רבינא איז רבינא דמיקל און הלכה כמותו, איז וואס דארף מען פסק'נען ווי אים? די גמרא האט געזאגט, נאר נאר פארקערט, היות מ'האט דא א גאנצע מימרא פון ר' יוסף וואס איז א וויכטיגע מימרא, וואס יעדער איינער וואס איז בודק לונגען דארף צוקומען צו די מימרא, עס איז דא א נויז וואס מ'טוט, ס'איז דא אזא נויז, דא אזא נויז, דא ווייסט יא ווי עס איז, ווייסט נישט ווי עס איז, וויאזוי מ'מאכט די טעסט און וואס מ'קען מאכן די טעסט וואס נישט, איז וועגן דעם דאס איז זייער א וויכטיגע מימרא פון ר' יוסף, האט מען שוין געברענגט די מימרא פון ר' יוסף, ווייל די מימרא פון ר' יוסף support רבינא'ס הלכה, פארשטייט זיך רבינא איז נאך ר' יוסף, אבער אבער די די מימרא פון ר' יוסף support רבינא'ס הלכה, און ס'איז beautiful ווייל דו האסט דא אלע די בתראי, דו האסט רבא, ר' יוסף, און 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 זיי זענען ממש די בתראי, רבא, ר' יוסף און רבינא, וואס זיי אלע פסק'נען ערשטנס נישט ווי די אלע קמאי, ווייל די זאך איז אז די ערשטע איכא דאמרי דא איז געווען אלע די גרויסע אמוראים, רב שמואל רב אסי, זענען אלע ערשטע דור אמוראים תלמידים פון רבינו הקדוש, און מען פסק'נט דאך נישט ווי זיי, מען פסק'נט ווי די בתראי, און די בתראי זענען אבער למעשה רבא און און ר' יוסף און רבינא, וואס זיי אלע פסק'נען אז אפילו אויב די אויבערשטע האט א לאך ווילאנג די אונטערשטע האט נישט קיין לאך איז עס כשר, און אויב די אונטערשטע האט א לאך און די אויבערשטע האט נישט קיין לאך איז עס אויך כשר. יא? basically, basically די בתראי פסק'נען אז אויב נאר איינער פון די צוויי האבן א לאך, נישט קיין חילוק וועלכע, איז עס כשר. right? ווייל אויב די אויבערשטע האט א לאך די אונטערשטע האט נישט קיין לאך איז דאך עס intact. אויב די אונטערשטע האט א לאך און די אויבערשטע האט נישט קיין לאך איז די אויבערשטע מגין אויף די אונטערשטע און ממילא איז עס גוט. אין אנדערע ווערטער, א לונג איז נאר טרייף אויב ס'האט דורך געלעכערט ביידע ביידע קרימען. גופא אמר רבא, הרי דאיגליד כהינא סומקא כשרה, די הלכה האבן מיר שוין געזען פריער אז אויב די, יעצט גיימיר ברענגען אפאר מימרות פון רבא וועגן א לונג, איז די ערשטע הלכה איז אויב ס'איז אויב ס'איז אפגעשיילט די אויבערשטע layer איז עס כשרה, ווילאנג די אונטערשטע כותנה דוורדא איז intact. ואמר רבא, ריעית שהאדימה מקצתה כשרה כולה טריפה, אויב א לונג איז רויט, און פארוואס איז ער רויט? ער איז רויט ווייל ער האט א bubble. כ'ווייס נישט קען זיין ער האט pneumonia, איך בין נישט באקאנט. אבער ער איז רויט. so ער איז רויט, די פשט איז עפעס איז out of whack אין די לונג. ס'איז נישט קיין כשר, ס'איז נישט קיין healthy לונג. יעצט אויב דאס איז במקצתה איז עס כשר, אויב דאס איז ברובה איז עס טרייפה. כולה, I'm sorry, כולה איז טרייפה. אמר ליה רבינא לרבא, איך וויל פארשטיין עפעס. מקצתה מאי טעמא? פארוואס איז מקצתה כשר? ווייל דהדרא ברי, נו, כולה נמי הדרא ברי. פארוואס איז מקצתה כשר? ווייל דו זאגסט אז ס'גייט נאכאמאל געזונט ווערן. נו, איז כולה גייט אויך נאכאמאל געזונט ווערן, אויב די condition פון א בובו פון פון העדימה, העדימה מיינט נישט אז ס'איז אז ס'איז טרייף, העדימה מיינט נישט אז ס'דעסטרויט די inside פון די lungs, העדימה איז אזא מין בובו וואס ווערט בעסער. נו, איז אויב אויב מקצתה איז כשר ווייל דאס קען נאך געזונט ווערן, איז כולה אויך כשר ווייל ס'קען נאך געזונט ווערן. מי לא תניא. שאר שקצים ורמשים, עד שיצא מהם דם. אז ס'איז דא א חילוק צווישן די שמונה שרצים און די שאר שרצים. וואס איז די חילוק? די חילוק איז אויב זיי האבן אזא black און blue mark, אויב זיי האבן א concentration פון בלוט אויף איין פלאץ, צו ס'איז טרייפה מיט דעם, צו ס'איז, צו ס'איז, צו ס'איז, צו ס'הייסט א. לכאורה צו מ'רעדט וועגן חילול שבת. יא. so די הלכה איז אז א חובל, איינער וואס איז מוציא דם בשבת, איז חייב. יא? איז חייב. איז איז אזוי. איז וואס איז אויב איינער צוזעצט א א א שמונה שרצים? איז שמונה שרצים איז אנדערש ווי אלע אנדערע שרצים. ווייל אלע אנדערע שרצים עד שיצא מהם דם. ווילאנג ס'איז נישטא קיין דם איז דעמאלטס איז ער נישט איז ער נישט חייב ווייל ער האט נישט ער האט נישט produced דם. און שמונה שרצים איז אפילו די בלוט איז נישט ארויסגעקומען, די חילוק צווישן די שמונה שרצים און די אנדערע שרצים איז אויב די דם דארף ארויסקומען צו זיין חייב אדער נישט. ביי די שמונה שרצים איז מען חייב אפילו די דם קומט נישט ארויס, און ביי די אנדערע שרצים עד שיצא מהם דם. זאגט די גמרא, זעהסט דא אז אפילו דו האסט דא א א שרץ און ס'איז דא פול מיט דם, איז די הלכה איז אז איך בין נישט חייב ווייל די דם גייט צוריק איינגעזאפט ווערן אין די אין די שרץ און ער גייט נאכאמאל געזונט ווערן און ממילא האב איך גארנישט געטון. איז אויב אזוי זעהסטו אז אפילו ס'איז דא א concentration פון בלוט איז הדר ברי ווייל ס'גייט צוריק אריינגיין במקומו. איז אזוי די לונג אויכעט אז אפילו כולו איז אינגאנצען רויט, ווארט געבן א וואך איז אלץ צוריק אריינגיין אין פלאץ. איי העסטו זאגן אז לשמונה שרצים מדמינן לה. דתניא נצרר הדם ביי די שמונה שרצים אף פי שלא יצא איז ער איז ער חייב איינער וואס טוט אזא זאך שבת. נו, זאג מיר אי הכי אפילו מקצתו נמי. ביי שמונה שרצים, again, א שמונה שרצים איז any time ס'איז דא דם איז מען חייב, ווייל דעמאלטס איז פשט אז דו האסט געהארגעט די גאנצע inside, און ממילא איז ביסטו חייב אפילו ס'איז דא נאר איז נאר א מיעוט דם. גמרא ממה נפשך, ביי שמונה שרצים בין איך חייב אפילו ס'איז דא א מיעוט דם. איז נישטא קיין חילוק צווישן מיעוט און ריבוי, ווייל אויב ס'איז דא אביסל איז destroyed די גאנצע זאך פון אינעווייניג, זאגט לא הדר ברי. נו, און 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 אנדערע שרצים אפילו ס'איז כולו דם איז אויכעט פטור ווייל ס'גייט נאכאמאל ווערן איינגעזאפט. איז גמרא ממה נפשך די לונגען איבער די מעשה. אויב אויב איז עס דומה צו שמונה שרצים איז דעמאלטס אפילו מיעוט רויט וואלט אויך געדארפט זיין טרייף ווייל ס'איז לא הדר ברי. און דאן דאך נישט אזוי ווייל דו האסט געזאגט מקצתו כשרה, פארוואס זאל די האסט אז הדר ברי? אויב ס'איז הדר ברי איז דעמאלטס כולו אויכעט וואלט געדארפט זיין הדר ברי. ואם אלא לא שנא, finish, לא שנא, און אין ביידע cases איז כשר, ווייל ס'גייט, ווייל אפילו ס'איז דא א גאנצע לונג וואס איז זייער רויט פון בלוט, איז די הלכה איז אז ס'איז כשר ווייל ס'גייט נאכאמאל איינגעזאפט ווערן, ס'קען נאכאמאל געזונט ווערן. אמר רבא רישא יבשה מקצתה. ס'איז כשר. ס'איז אזוי ווי די שאר שרצים, ס'איז כשר. גמרא אמר רבא. ואמר רבא, דאס איז די דריטע מימרא פון רבא וועגן די לונגען. די ערשטע איז האי ריעא דאיגליד, די צווייטע איז הרדימה מקצתה, למעשה די הלכה איז נישט ווי רבא, די הלכה איז אז לא שנא, ואמר רבא, רישא יבשה מקצתה טריפה, אז אויב עס איז אביסל אויסגעטריקנט, meaning, א חלק פון די לונג איז אויסגעטריקנט אינגאנצן, יא דאס מיינט יבשה מקצתה, רישא יבשה מקצתה, א חלק פון די לונג איז אויסגעטריקנט איז טריפה, וכמה. ווי טרוקן דארף עס זיין? אמר רב פפא משמיה דרבא כדי שתפרח בציפורן, אז עס איז אזוי טרוקן אז מען רירט עס אן מיט א מיט די nail וועט עס וועט עס צוגיין, עס איז ממש טרוקן ביותר. כמאן כרבי יוסי בן רבי שמעון דתניא, איזו היא יבשה, ביי א בכור וואס די הלכה איז אז אויב די אויער איז אים אויסגעטרוקנט איז דעמאלטס איז איז א בעל מום. איז ווי טרוקן דארף די אויער פון די בכור זיין אז דאס זאל הייסן א מום? איז אזוי, די ערשטע, תנא קמא האלט שאם תנקב, אויב מ'מאכט א לאך אין די אויער ואינו מוציא, ואינו מוציא טיפת דם, און ס' produce ט נישט קיין בלוט, איז דאס איז דאס איז יבשה. רבי יוסי בן רבי משולם אומר, יבשה כדי שתהא נפרכת בציפורן, איז אז ס'דארף זיין נפרכת בציפורן, איז אויב ס'איז נפרכת בציפורן, דאס הייסט יבשה. נו, די גמרא ס'גייט ווי רבי יוסי בן רבי משולם, איז אבער ס'איז נישט געשמאק, ווייל אונז האבן אייביג ליב צו זאגן ווי די ווי די רבנים וואס זיי זענען בדרך כלל די תנא קמא. איז אויב אזוי, איז פארוואס זאגט דא רבא ביי די לונגען אז יבשה איז כדי שתפרח בציפורן? פארוואס זאגט ער נישט די שיעור פון די תנא קמא אז ס'איז אינו מוציא דם? זאגט די גמרא ניין, אפילו תימא רבנן. און איז אזוי, גבי אוזן בכור דקא שליט ביה זיקא לא הדרא ברי, איז אזוי, ביי די אוזן בכור איין מאל, ער דארף נישט זיין אזוי טרוקן ווי תפרח בציפורן, תפרח בציפורן איז טרוקן ביותר, אבער אפילו די רבנן זאגן דאס נאר ביי א אויער, ווייל א אויער איז אין די outside, און א אויער איז אין די outside, איינמאל ער ווערט טרוקן, גייט עס שוין נישט, איז גארנישט גייט אים נישט צוריק ברענגען קיין חיות, און ממילא וואס איז שלטא ביה זיקא, ער איז exposed, ער גייט נאר ווערן מער טרוקן, און ממילא די רגע וואס ער איז אזוי טרוקן איז אינו מוציא דם, איז פון דא ביז תפרח בציפורן איז automated, און ממילא ער גייט, ס'איז שוין טרוקן, איז שוין יעצט גייט שוין נישט געזונט ווערן, און ממילא אויב פון דא גייט עס נאר בארג אראפ איז ער שוין יעצט איז ער שוין יעצט יבש. אבער די רבנן גייען האלטן אז ריעא דלא קא שלטא ביה אוירא איז הדרא ברי, און ממילא ווען ער איז נאר טרוקן, לאמיר זאגן פון די דרגה פון מוציא דם, לאמיר זאגן ס'איז דא איז דא איז דא צען איז נאס, און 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 one איז תפרח בציפורן, תפרח בציפורן מיינט אז ס'איז אזוי טרוקן אז די רירסט עס אן ווערט עס צעגאנגען. איז ביי אוזן בכור איז דא מחלוקת צו צו פינף וואס דאס איז וואס דאס איז אינו מוציא דם איז יבש אדער נישט, לויט די רבנן איז שוין יבש, לויט רבי יוסי בן רבי משולם נישט. איז די גמרא האט געהאלטן אז פון דעם אז רבא פסק'נט דא אז ס'דארף זיין א one ביי די לונגען אז ס'דארף זיין תפרח בציפורן איז האלט ער ביי בכור אויכעט ווי רבי יוסי בן רבי משולם נישט ווי די רבנן זאגט די גמרא ניין לעולם די סיבה פארוואס די רבנן זאגן ביי אוזן בכור אז ס'דארף זיין א אז אפילו א five איז שוין א טריפה אז עס איז שוין א בעל מום עס איז שוין א יבש איז ווייל דארט איז א אוזן איז אינדערויסן פון די בהמה, ס'איז שלטא ביה זיקא, ס'איז שלטא ביה זיקא, ס'איז exposed צו די elements, גייט עס נישט נאכאמאל געזונט ווערן, און ממילא five איז שוין בעצם one, ווייל five איז שוין טרוקן און ס'גייט נישט נאכאמאל צוריק באקומען קיין חיות. מה שאין כן די ריעא וואס איז אין די inside ס'איז הדר ברי, אזוי ווי מ'זעט די פריערדיגע הלכה איז הדר ברי, אפילו ס'האט א בובו איז הדר ברי, און ממילא איז דא איז כולי עלמא מודה אז ס'דארף זיין א one. און אן דעם וועט עס זיין, הייסט עס נישט קיין יבשה. ואמר רבא, האי ראיה, אין אנדערע ווערטער רבא איז מיקל ביי ביידע. רבא איז סיי מיקל ביי בכור, ווייל לאמיר זאגן ער פסק'נט ווי די רבנים ביי בכור אז מען קען עס שוין עסן, meaning ס'גייט שוין לחולין פון א five, דארפסט נישט ווארטן ביז ס'גייט אראפ צו one, און ביי און ביי און ביי און ביי לונגען איז ער אויך מיקל ווייל ער זאגט אז ווילאנג ס'איז נישט א one איז עס הדר ברי, און ממילא ביי ביידע וועט זיי גוט א מיקל זיין. okay. ואמר רבא, די דריטע אדער די דריטע הלכה פון רבא וועגן דעם לונגען. הרי דקיימא גלדא גלדא, אוכמא אוכמא, חזיתא חזיתא, כשרה. אז א לונג וואס איז דא, ס'איז דא אויף דעם אזעלכע layers פון פון אנדערע colors. יא ס'איז דא העכער דעם. יא, so ס'איז דא העכער די לונגען איז דא אזעלכע scabs וואס לכאורה קען זיין איז געשען דא פון עפעס א מכה וואס איז געווען דא פארדעם. זאגט רבא אז אפילו ס'איז דא קליפות קליפות, גלדא גלדא מיינט קליפות קליפות אזוי ווי שאלעכץ, וואס ס'זעט אויס אזוי ווי scabs, אפילו עס איז שווארץ אדער אנדערע colors, זענען זיי כשר. okay. ואמר רבא, אמר אמימר I'm sorry, משמיה דרבא, נאך א מימרא פון רבא וועגן די לונגען, אין מקיפין בביעה. so אויב איז דא א bubble, יא, איז דא אזא pimple אויף די לונג, איז so יעצט די שאלה אזוי, יא מ'קען נישט compare ן אז פשט איז אזוי, ס'איז דא דא א bubble אין די לונג, און איך ווייס נישט צו ס'איז געשען פאר די שחיטה אדער נאך די שחיטה, יעצט אויב ס'איז געשען נאך די שחיטה איז עס כשר, אויב ס'איז געשען פאר די שחיטה איז טריפה. וויל איך ברענגען א אנדערע pimple פון א אנדערע לונג און compare ן צו זען ווי אזוי אזא זאך זעט אויס ווי אזוי אזא זאך זעט אויס, די הלכה איז אז מ'טאר נישט, מ'קען נישט. יא. ואמר רבא, הני תרתי אוני דסריכין להדדי, אויב ס'איז דא צוויי חלקים פון די לונגען וואס זענען connected איינער צום צווייטן, לית ליה בדיקה, קען מען עס נישט check ן. פארוואס קען מען עס נישט check ן? ווייל דו ווייסט נישט צו איז דא א לאך און ס'האט זיך און וועגן ער איז געווען אפן האט ער זיך connected און ממילא אויב ער האט געהאט א לאך און די כלל איז אייביג א לונג וואס האט א לאך קען נישט נאכאמאל געזונט ווערן און ממילא אויב ס'איז א סירכא דאס מיינט אויב ס'איז אויב איין חלק פון די לונג איז צוגעדעקט איז connected basically צו א אנדערע חלק פון די לונג ווען די גמרא גייט שוין לייגן א caveat דערצו ולא אמרנו אלא שלא כסדרן אבל כסדרן היינו רבותיה דאס מיינט אזוי ס'איז דא אין די לונג חלקים וואס קומען צוזאמען right meaning די לונג האט א געוויסע צורה, ס'דא צוויי ריזיגע chambers, נאכדעם איז דא נאך פיר פינעף אין די top וואס אלע זעען אויס יעדער איינער כצורתו וואס קומט ארויס אין די ריכטיגע פלאץ, דריי אויף איין זייט צוויי אויף די אנדערע זייט, און יעצט אויב כדרך גדילתו זענען איינער connected צום צווייטן איז דאס כשר, ס'איז נישט קיין ראיה אז anything איז געשען, אלץ איז בסדר הכל מקום יבא בשלום, אבער אויב דער פון דא מיט דער פון דא זענען connected ווי זיי וואלטן נישט געדארפט זיין, איז יעצט קען איך עס נישט check ן, ווייל למעשה זיי seal ן אפ איינער דעם צווייטן, אבער ס'קען זיין דא געווען א לאך, און ממילא איך קען עס נישט check ן ווייל כ'האב נישט וואס צו טון דא, איז אויב אזוי איז עס טרייפה. ואמר רבא, הני תרתי ביעי דסמיכי להדדי, אויך לית ליה בדיקתא, אויב דו האסט צוויי bubbles אזוי, צוויי pimples, וואס זיי זענען איינער לעבן דעם צווייטן, איז דעמאלטס איז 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 קען מען עס נישט check ן, meaning מען קען נישט check ן אויב די אויב דאס איז דא געשען פון א נקב אדער ס'איז נישט געשען פון א נקב. okay, ווייל again, איינע פון זיי גייען seal ן די צווייטע. אבער חדא מיתחזי כתרתי, אויב איז דא איינס נאר ס'זעט אויס ווי צוויי, איז מייתינא סילויי ובזינא ליה, מ'רייסט אויף איינע פון זיי, meaning מ'רייסט אויס די אינצווישן part, אי שפכין להדדי, ניין נישט די אינצווישן part, מ'רייסט אויף איינע פון זיי, אויב די אלע fluid פון איינס גייט automatically אריין אין די צווייטע. דעמאלטס איז איין גרויסע וכשירה ואי לא תרתי נינהו וטריפה. פשט איז אזוי, איין איין ביע, יא, איין bubble איז נישט קיין ראיה ס'איז געווען דא א לאך, דאס איז די נקודה דא. איינס נישט צוויי יא. אזוי זעט אויס. ווייל אויב ווייל אויב נישט וואלט איינס אויך געדארפט זיין טרייפה. right? So איינס נישט, ווייל איינס קען קומען I guess נאך די שחיטה אדער something. צוויי, אדער נישט, I don't know, כ'ווייס נישט, כ'בין נישט קלאר פונקטליך פארוואס איינס איז, איינס איז א פראבלעם, איינס איז נישט קיין פראבלעם און צוויי איז זיכער א פראבלעם. צוויי איז זיכער א פראבלעם. יא. okay, לאמיר לאמיר גיין נאך א משהו. על כל פנים, איז די כלל איז אז אויב ס'איז צוויי איז עס טרייף, אויב ס'איז איינס איז עס כשר, און אויב ס'איז צוויי וואס דו ביסט ביסט נישט זיכער צו ס'איז צוויי אדער איינס ווייל זיי זענען connected, איז דעמאלטס פאפסטו איינס און זעסט אויב די fluid גייט גראד אריין צו די אנדערע. אויב ס'גייט גראד אריין צו די אנדערע דעמאלטס איז עס איין דעמאלטס איז עס איין גרויסע, און אויב נישט איז עס צוויי איז עס טרייפה. okay, לאמיר שנעל גיין. ואמר רבא. okay, האי אונא אית ליה לריעא. ס'דא פינף אזעלכע אויערן, ס'דא פינף קליינע chambers on top פון די לונגען, ס'דא צוויי גרויסע, נאכדעם on top איז דא צוויי, פינף גרויסע. אפיה כלפי גברא, אויב די קאפ פון די בהמה face דיך, איז דעמאלטס תלתא מימינא ותרתי משמאלא, איז דריי פון די רעכטע זייט און צוויי פון די לינקע זייט, חסר או יתיר, או חלף, אויב ס'איז דא מער ווי פינף אונא, אדער ווייניגער, אדער ס'איז אויף די wrong זייט די דריי מיט די צוויי איז טרייפה. איז ההיא יתירתא דאתא לקמיה דמרימר. ס'איז געווען א א איבעריגע א בהמה וואס ער האט געהאט א זעקסטע פיס, יא? ער האט דא געהאט נאך א chamber, נאך א קליינע ענין א אונה אין די אין די lung. קומען די שאלה צו מרימר, הוה יתיב רב אחא אבבא, איז רב אחא געזעצן ביים טיר. איך וואונדער זיך אויב דאס איז רב אחא בר רבא, יא רבא'ס זון געהייסן רב אחא, איז יעצט וואס האט רבא יעצט גע'פסק'נט א האלבע second צוריק אז ס'איז טרייפה? ווייל אויב ס'האט א איבעריגע איז עס טרייפה. אמר ליה, מאי אמר לך? איז אויף די וועג ארויס, דער butcher איז ארויס געקומען אויף די וועג ארויס, פרעגט רב אחא וואס האט מרימר דיר גע'פסק'נט? אמר ליה אכשרה ניהלי, ער האט מיר גע'כשר'ט. אמר ליה הדר עייליה קמיה, גיי נאכאמאל פרעג אים, עפעס האט ער נישט פארשטאנען דא. פארוואס? ווייל רבא א second צוריק האט גע'פסק'נט אז אזא זאך איז טרייפה, ווי קען עס מרימר כשר'ן? אמר ליה, זאגט אים מרימר פאר דעם butcher אז זיל, אימא ליה למאן דיתיב אבבא, זאג פאר דעם בחור וואס שטייט ביים טיר, לית הלכתא כוותיה דרבא ביתירות. די הלכה איז נישט ווי רבא ביי די איבעריגע לינק מין, איך האב אלעס פארשטאנען דא, אלץ איז אין קאנטראל, און דא דא איין הלכה כרבא. זאג מיר רבא הני מילי היכא דקיימא בדרי דאונא. דאס איז נאר אויב ס'איז אין, פשט אזוי, לאמיר זאגן, ס'איז דא, אונז האבן געזען ס'איז דא דריי פון די רעכטע זייט און צוויי פון די לינקע זייט. לאמיר זאגן די לינקע זייט איז אויך דא דריי. זאג מיר דעמאלטס איז עס כשר. דעמאלטס איז א יתירה כשר. אבל ביני ביני טרייף, אבער אויב ס'איז אין די center, ס'איז דארט אינצווישן די צוויי לונגען, דארט איז דא א דריטע פיס, דאס איז א פראבלעם. דעמאלטס איז עס טרייפה. ביני ביני טרייפה. זאג מיר, לאו דווקא. ההיא ביני ביני דאתא לקמיה דרב אשי. סבר רב אשי למיטרפה. אזוי ווי אונז האבן יעצט געזען אז ביני ביני איז טרייפה. אמר ליה רב הונא מר בר אביה, כל הני חייבי בריעותא, הכי אית להו. אלע shepherds, זיי אלע זענען אלע באקאנט מיט דעם, און וועגן דעם אלע בהמות, איז אלע האבן די איבעריגע לונג דארט אין די פלאץ ווי ענק האבן עס געטארפעט. וקרי ליה טפחא, און די butchers רופן עס אנוניתא דוורדא. זיי רופן עס די די קליינע רויטע אויער דארט. איז אויב אזוי איז עס כשר. זאג מיר והני מילי מגואי, דאס איז נאר פון אינווענדיג. אבל אגבא, אבער אויב עס איז אויף די top, meaning אזוי ווי לעבן די שדרה, איז אפילו איז איז אפילו כטרפא דאסא, אפילו אזוי ווי א בלעטל, אזוי פון א הדס, איז עס טרייפה. again לאמיר פשוט מאכן א פיצי סיכום ווייל מ'דארף דא דאווענען ווייל די עולם איז אנגעקומען און אנגעצויגן, איז אזוי, ביי די לונגען האבן אונז געזען, איז די די לונגען האבן אונז געזען פינף מימרות פון רבא, ערשטנס האבן ערשט האבן געזען א מחלוקת אזוי, אין די משנה איז געשטאנען אז אויב א לונג האט א לאך, איז די הלכה איז אז ס'איז טרייפה, אונז האבן געזען א testing system, ערשטנס האבן מיר געזען אזוי, ס'איז נאר טרייפה אויב עס האט א לאך וואס גייט אדורך ביידע layers, אויב ס'איז נאר איינע פון די layers איז עס כשר. מיר האבן געזען צוויי מחלוקת'ן אין דעם, אבער אזוי איז ארויסגעקומען די סיכום. יעצט, ווי אזוי קען מען עס טעסטן? איז מען בלאזט אריין אין ווארעמע וואסער, איז אזוי, אויב דו זעסט ווי די לאך קומט ווען לייגסט א פעדער אדער א שפייעכץ, זעסטו ס' bubble ט, אויב נישט לייגסטו אריין א שיסל ווארעמע וואסער און דו בלאזט אריין און דו זעסט bubbles, זאלסטו וויסן אז ס'איז טרייף, אויב דו זעסט נישט קיין bubbles איז עס פון ביני ביני דעמאלטס איז עס כשר. נו האבן מיר פינף מימרות, אויב די גאנצע top layer איז אפגעפילט איז עס כשר, אויב ס'האט א בובו אין די לונגען, רבא האט געזאגט אז אויב ס'איז א מיעוט איז כשר און רובו איז טרייף, די גמרא פסק'נט אז אפילו ס'איז ברובו איז אויך בכולו איז אויכעט כשר. די נעקסטע מימרא איז געווען אז א לונג וואס איז יבש מקצתה, וואס מיינט יבש מקצתה? כדי שתפרח בציפורן, און די הלכה איז אז ס'איז טרייפה. די נעקסטע הלכה איז געווען אז אויב ס'האט layers גלדה גלדה, אויב ס'האט layers פון scabs אזוי איז עס כשר. again, ס'גייט זיך פארשטייט זיך ווענדן אין וואסערע אופן, דאס וועט מען זען שפעטער. און נאך א הלכה איז. אז אויב ס'איז connected, די לונגען זענען connected unnaturally אין א פלאץ ווי ס'באלאנגט נישט, איז דעמאלטס אויך די הלכה איז אז ס'איז טרייפה ווייל ס'מיינט אז ס'איז געווען א לאך וואס האט זיך אויסגעהיילט, אדער כפנים איך קען עס נישט טעסטן און ממילא איז עס טרייפה. יעצט, נאכדעם האבן מיר געזען וועגן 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 א ביע א bubble, איז דעמאלטס איינס איז כשר צוויי איז טרייפה, איינס זעט אויס ווי צוויי, האבן מיר געזען וויאזוי מ'טעסט עס. נאכדעם האט רבא געזאגט אז די לונגען האבן פינף אוני, ס'האט פינף אויערן אזעלכע די לונגען, דריי פון די רעכטע זייט צוויי פון די לינקע זייט, אויב ס'איז דא מער אדער ווייניגער אדער ס'איז אויף די wrong זייט איז עס טרייפה, די גמרא זאגט אז ס'איז נישט אמת, אויב ס'האט מער איז עס כשר, און מ'פסק'נט נישט ווי רבא, so ס'איז יא כשר. איז די גמרא געוואלט זאגן דאס איז נאר אויב ס'איז אין א געוויסע פלאץ און נישט אויב ס'איז אינדערמיטן, די גמרא זאגט ס'איז נישט אמת, אפילו אויב ס'איז אינדערמיטן, ווילאנג ס'איז פון אונטן נישט פון אויבן איז עס כשר, אבער אויב ס'איז פון אויבן איז דעמאלטס אפילו א משהו איז טרייפה, ושלום.